Realmente Dios pone su palabra en nuestro corazón. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo vino y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Una bella alabanza es, ¿no? Él vendrá por nosotros. Él vendrá por sus hijos. Él vendrá por los que son justos, santos y perfectos. Él reconoce a sus hijos realmente, ¿no? Porque tienen en su corazón la sangre de Jesucristo. Realmente es algo hermoso. Y nosotros por ese día debemos estar felices, ¿no? Porque vamos a ir a morar juntamente con el Padre. Él nos va a dar, así nos va a dar cobijo, ¿no? Nos va a dar morada de paz. Realmente debemos estar muy felices en nuestro corazón. Y es muy bueno el sonreír también, ¿no? Aunque así sea solo una mueca, ¿no? ¿Así? Eso ayuda mucho a nuestro ser. Aunque a veces las dificultades, las situaciones, muchas veces nos ponen tristes. Pero con una simple sonrisa a veces podemos vencer esas dificultades. Por eso no olvidemos reír, ¿no? O sonreír, aunque sea una mueca ligera. O como a veces nos enseñan en Radio Jerusalén, ¿no? Riendo con la A, A, ja, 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 ja. Riendo con la E, E, je, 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 je. Con la I, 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 I. Y así, ¿no? Realmente debemos practicar esto, porque esto es muy bueno para nuestro ser, para nuestra vida, nuestro cuerpo. Así nuestra mente también se despierta. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 134, por favor. Himno 134, Cristo en todo es Señor. en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, mi paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Realmente Él es Rey de Reyes y Señor de Señores. Él ha venido a morir por nosotros, por nuestros pecados, dándonos así su salvación. Este sacrificio que Él hizo, realmente debemos guardarlo en nuestro corazón. Y realmente, ¿no? Él quiere trabajar con nosotros. Él quiere avanzar con nosotros. Es por eso una tarea tan noble, ¿no? La cual Dios nos permite. Y también podamos predicar y hablar a otras personas, invitando también a la iglesia, también buscando a los siervos, ¿no? Si nosotros no podemos, también pueden ir a las casas, donde los amigos, los familiares o amigos, ¿no? Tantas personas, ¿no? Que necesitan conocer esta palabra tan hermosa. Así también la palabra llegó a mi vida, ¿no? Mediante mi hermano, mi hermana. Ellos conocieron esta iglesia, esta palabra, en un tiempo muy difícil, ¿no? Pero realmente esa palabra llegó a mis sobrinos, llegó a mis familiares y llegó a mí, a mi vida misma. Y también, ¿no? Voy compartiendo, ¿no? A veces con mi papá, con mi mamá, con mis mismos hermanos, ¿no? Es realmente algo hermoso, algo de lo cual podemos comentar, hablar, compartir y escudriñar las palabras. Por eso siempre, ¿no? Tener un corazón alegre para poder expresar, para poder compartir. Realmente es algo hermoso la misión. Y cuánto más, ¿no? El poder viajar, el poder estar en diferentes países, aprovechando, ¿no? Que Dios que mediante la misión nos permite esto. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Realmente podemos ser felices en su palabra. Sea la situación que pasemos, ¿no? En los tiempos de pandemia, mi esposa estaba esperando, ¿no?, de mi hijito. Y yo solamente, aunque estábamos en diferentes casas, ¿no?, ella estaba con su mamá y yo con la mía, ¿no?, desde Achumani hasta Pampahasi, como decía. Muy difícil ir a ver, ¿no? No nos dejaban salir, por 5 meses estábamos en las casas. Pero solamente podía recordar la palabra que decía siervo, ¿no?, que Dios va a trabajar, Dios va a hacer su obra. Y eso me daba la tranquilidad, ¿no?, a mí, ¿no? Solo que era un poco difícil para decirle a mi esposa, ¿no? A veces uno pensaba, ¿cómo, qué va a pasar? No va a haber comida, tal vez pasen peores cosas. Pero eso primero yo tenía que creer, ¿no? Dios va a trabajar, Dios va a hacer las cosas. Entonces así también le transmitía a mi esposa. Es, mi amor, Dios va a trabajar, Dios va a hacer las cosas. Aunque a veces decía, no, ¿cómo vas a decir eso? Tal vez nos falte comida. No, mi amor, Dios va a trabajar. ¿Quién nos ha permitido este hijo? ¿Quién nos está permitiendo este tiempo, no? Entonces reflexionábamos entre los dos. Y realmente Dios ha trabajado. No solamente de esa manera, sino a veces mi esposa, yo la veo, ¿no?, es muy inquieta, siempre quiere hacer algo. Y como que Dios mismo le ha dado la paz, la calma para que esté en su casa, para que comparta con su mamá, para que descanse, ¿no? Aunque así mismo, estando embarazada, seguía haciendo. Pero yo veo ahora a mi hijo, ¿no? O sea, para mí lo que yo esperaba es muy tranquilo, porque yo realmente esperaba una bala, como dicen algunos. Pero realmente es un hijo muy hermoso el cual Dios ha permitido, ¿no? Yo sé que pronto también va a crecer, va a participar, va a viajar. Yo lo veo así. Solamente puedo esperar en Dios, ¿no? Y que Dios realmente va a trabajar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 94, por favor. Himno 94, el Cordero de Dios. Si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el... Ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Muchas gracias. Hasta aquí. Muy buenas noches, hermanos. Esta noche, por la gracia de Dios, tenemos el servicio de oración. Amén. Voy a pedir a todos los hermanos que tal vez están atrás, ¿no?, en la parte de atrás en la puerta, poder pasar. Aquí hay algunos asientos libres, juntos, sí, de manera ordenada, alabando. Amén. Esta noche también hay testimonio. Amén. Entonces, después de la oración, voy a invitar, sí, a todos los hermanos de manera libre que puedan pasar aquí al frente y expresar, sí, cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. También quiero saludar a todos los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Los hermanos que constantemente se conectan y escuchan junto a su Biblia cada servicio dominical, cada servicio de oración. Ellos también, ¿no?, hallan la gracia delante de Dios y pueden también escuchar la palabra. También los hermanos que están en las redes sociales, les invitamos, ¿no?, a que abran su Biblia, estén en una posición adecuada y juntos vamos a escuchar la palabra. Esta noche, hermanos, vamos a orar. Voy a pedir que inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias en esta noche por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor, los testimonios, la alabanza, Señor. Padre, este servicio que va a ayudar a nuestro corazón, principalmente en nuestra vida, Señor. Recientemente en el culto, en el servicio dominical, escuchábamos, Señor, acerca del corazón de esta mujer, Señor, que daba todo, Señor, a su siervo. Pero una vez que ella decidió en su corazón, veíamos, Señor, que nunca, nunca faltó el alimento, ni su hijo ni ella murieron, Señor. Más al contrario, su vida se extendió en gran manera, Señor. Padre, muchas veces nosotros vivimos, Señor, al límite, Señor. A veces no queremos, Señor, como dar, Señor, o confiar en su promesa, en su palabra, Señor. Muchas veces constantemente estamos viendo, viviendo conforme la situación, Señor. Padre, por favor, le pedimos su gracia, su misericordia también esta noche, que la palabra pueda trabajar en nuestros corazones, que la palabra pueda cambiar nuestro punto de vista, nuestra manera de ver o nuestra manera de pensar, Señor. Padre, esta noche estamos agradecidos, Señor, todos los hermanos juntos, Señor, queremos también glorificar su nombre a través de las alabanzas y también los testimonios, Señor. Padre, también le pedimos por los hermanos que tal vez están pasando dificultad, tal vez en su salud, Señor, pueda cuidarles, Señor. También los hermanos que están en camino, Señor, aquí a la iglesia, Señor, permítales hallar su gracia, Señor. Y los hermanos que también están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia o las redes sociales, Señor, también permítales, Señor, participar aquí en la iglesia de manera presencial y juntos, Señor, recibir su bendición, Señor. Gracias le damos en esta noche Oramos así, en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio? Adelante, evangelista. Buenas noches, hermanos, hermanas. Génesis capítulo 22, versículo 14. Dice, ¿no? Y llamó a Abraham el nombre de aquel lugar, Jehová proveerá. Por tanto, se dice hoy, en el monte de Jehová será provisto. Y del 23, el versículo 2. Y murió Sara en Kiriat, que es Hebrón, en la tierra de Canaán, y vino Abraham a hacer duelo por Sara y lloraba. A llorarla, dice, ¿no? Entonces, en estos días también estamos escuchando nosotros, ¿no? Cada día la palabra. Y también cada día también surgen pensamientos, ¿no? En el corazón, en nuestras vidas también situaciones, diría casi insignificantes, pero que se hace problema en el corazón por falta de reconocer Dios, ¿no? Entonces aquí también, mientras nosotros escuchábamos todos los días de la vida de Abraham, también reflejaba mi vida, ¿no? Cada capítulo que habla de Abraham muestra, ¿no? Sus debilidades, su sufrimiento, también su alegría. Entonces eso también hace reflejar mi vida, ¿no? En mi corazón también. A veces nosotros como, ahora me siento bien, estoy bien, Dios está conmigo, así, ¿no? O cuando en un momento, situación, o tristeza, o pensamiento, angustia, hoy estoy mal, así, ¿no? Entonces siempre me acordaba como esa anécdota, ¿no? Una historia que había una familia que tenía un hijo nomás, y también llegó tenían un caballo, y ese caballo un día desapareció, y dice, de qué mala suerte desapareció su caballo, así. Todo el pueblo decía, qué mala suerte, así, ¿no? Entonces, después, este caballo llegó con una yegua, que se dice, ¿no? Entonces, doble, ¿no? ¡Wow! ¡Qué bendición! También decían. Entonces, así, todas las cosas, según la situación, así en mi vida también se torna así. Luego de ese caballo se fue, por domar a ese caballo su hijo se rompe el pie, sí, su pie, ¿no? Qué mala suerte, también la gente decía. Entonces después llegó la convocatoria para ir a la guerra, entonces tenían que ir todos sus hijos jóvenes a la guerra. Entonces él no podía ir, ¿no? Porque estaba quebrado su pie. Entonces así, ¿qué decía la gente? Qué buena suerte que no fue. Entonces así siempre me acuerdo de eso, ¿no? Como a veces la sábana o pastor nos comparte, ¿no? Que a veces nosotros vivimos por la situación, ¿no? Cuando las cosas pintan bonito o todo está sonriente, así positivo, ay, que Dios está conmigo, Dios me bendice. Pero cuando se torna la dificultad, la situación, qué mala suerte, Dios no está conmigo, así, ¿no? Entonces eso, ¿no? Surgía mucho en mi vida. Entonces yo también descubrí a través de la palabra de Dios, de verdad, eso, ¿no? Como me hace pensar, ¿no? Como en la vida de también aquí, en el 22 le pide que ofrezca a su hijo, pues, ¿no? Dios. Y él lleva, él va, ¿no? Entonces el siervo nos compartía, ¿no? Aparentemente su corazón decidido para dar a Dios, ¿no? Está yendo. Entonces, pero versículos antes Dios le dijo que en ti serán benditas las naciones, te haré grande, te bendeciré, yo estoy contigo, no temas, todo. Entonces, pero pasando su vida, distintas situaciones ahí, ¿no? En cada capítulo. Entonces, aquí también sale así, ya tuvo su hijo y ahora le dice Dios que le ofrezca. Entonces, él va, pero él también tiene este corazón, Dios proveerá, así, ¿no? Entonces, realmente Dios proveó, ¿verdad? Ya él puso su hijo para sacrificarlo, para degollarlo, ya amarró, leña ya puso, todo, pero vino la voz de Dios para parar, ¿no? Entonces Dios proveó, otro sacrificio. Entonces así Dios, nosotros, yo no entiendo lo que Dios quiere hacer en mi vida, lo que Dios tiene planificado, no sé. Por eso cada día son nuevas las cosas. Cada día también mi corazón es diferente, así. Entonces, así yo veía. Después en capítulo 23, él, ¿no? Después de recibir el sacrificio que Dios le permite, la ofrenda, ¿no? Un cabrito en medio de los, ¿qué se dicen? Las ramas, no sé, ¿no? Entonces, en medio de arbustos, eso ofrece a Dios. Luego está feliz, ¿no? Porque no murió su hijo, Dios le guardó. Entonces así, Dios proveó, así dice él. En el 23 sale que se murió su esposa. Entonces él está triste, él está angustiado, está llorando, dice, ¿no? Por su muerta, dice ahí. Entonces eso también, ¿no? Como misma situación, ¿no? En mi vida, ¿no? Que, hoy Dios no está conmigo, Dios me hace así, Dios esto. No es firme el corazón en la palabra de Dios, ¿así? Entonces yo también hoy escuchaba eso, ¿no? El pastor, una página nomás cambia así, ¿no? Depende de ustedes dónde quieren vivir, en el 22 o en el 23, así. Siempre se tornará la vida, pero no para poder hacer sufrir, sino para poder establecer su promesa, su fe, la confianza de mi vida, ¿no? De mi corazón en la palabra. Entonces así yo tenía agradecimiento, hermanos, ¿no? Quería compartir eso, de cómo Dios también me permite su gracia para poder oír la palabra y poder tener descanso en eso, ¿no? Porque a veces como uno se quiere mirar a sí mismo, entonces ignorando a Dios en nuestra vida, ¿no? En mi vida, entonces, ay, qué tonta que soy así, ¿no? Yo nomás me estoy insultando, me estoy viendo así, ¿no? Ay, me río yo nomás, porque neciamente estoy sufriendo, neciamente estoy hablando cosas que no es de la palabra de Dios, ¿no? Del corazón de Dios para mí, así. Por eso, la vida de creencia, hermanos, yo no puedo hacerla sola. La vida de creencia yo hago con los siervos y la iglesia, ¿no? Eso es lo que Dios me enseña y establece también en mi corazón. Eso nomás quería compartir, hermanos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos desea compartir su testimonio? También voy a recomendar a los hermanos, al finalizar va a haber la oración, ¿cierto? De 2 en 2, de 3 en 3. Entonces, una vez que finalicemos al orar, por favor, todos, sí, en completo silencio nos vamos a mover, sin mover los asientos. ¿Está bien, hermanos? A veces no, siguen orando los hermanos y a veces nosotros interrumpimos. Entonces, esa parte, por favor, entre todos los hermanos podemos considerar. Amén. Entonces, ¿quién desea pasar a testificar en esta noche? Adelante. Buenas noches, hermanos. Y de mucho tiempo estoy subiendo aquí arriba y quería testificar. Nosotros en las mañanas no tenemos clase de seminario y esta mañana podía escuchar el mismo capítulo que Evangelista decía, ¿no? Génesis capítulo 22. Y en Génesis capítulo 22 sale Abraham, ¿no? Que tiene que sacrificar a su hijo. Él sin dudar hizo lo que Dios le dijo y sin preguntar o tal vez poner alguna excusa o tal vez que su hijo rechace el obedecer a su padre, pero simplemente su hijo obedeció. Abraham escuchó la voz de Dios. Pero en el versículo 23 sale que muere Sara, pero Abraham dice que llora y está de duelo. ¿Cómo de Abraham, un hombre de fe, sale en el capítulo 22, pero en el 23 sale un hombre que por la situación vive, ¿no? Por la situación de su de su esposa, decae. Entonces, al escuchar esta mañana yo pensaba, ustedes deciden si ser una mujer de fe o vivir por la situación así. Entonces, yo podía escuchar esa parte y yo de verdad muchas cosas me olvido. Estando en oficina, aunque me anote en mi cuaderno, igual me olvido, de verdad soy muy negligente en esa parte, pero podía recordar esta palabra, ¿sí, no? Y porque muchas veces yo No puedo retener la palabra y porque para eso también a Dios tengo que orar así, para poder que la palabra trabaje y permanezca en mi corazón así. Y esta mañana escuchando yo decía, ¿qué voy a decidir yo al final así? Vivir por la fe, ser una mujer de fe, no mirándome a mí misma, no mirando la situación, no mirando mi vida así, sino por la palabra así. Esta palabra yo podía ver es de un capítulo a otro así, ¿no? Abraham pasó o tuvo que pasar 25 años de su vida para tener la confianza plenamente en Dios así. 25 años así. No, yo igual pensaba, yo voy a vivir 25 años para creer en Dios así. 25 años tengo que esperar para que realmente tenga la confianza en Dios. O pongo como ejemplo a mi vida a Abraham y reaccionar, de verdad Dios todo puede hacer para mi vida. ¿Sí? Abraham, Dios todo le dice que ya está preparado. Aún Abraham siempre presentaba a su esposa como su hermana, era un hombre cobarde, todo eso pasó, ¿no? Pero al final, el capítulo 22, llegó a tener la confianza en Dios así. Entonces, pero por eso yo podía meditar en mi corazón en esa parte, ¿no? Por eso yo agradezco a Dios, ¿no? Ya se va a cumplir casi un año que estoy aquí en La Paz, así. De verdad, yo veo, Dios está trabajando mucho en mi vida porque así como Abraham, miro muchas veces la situación, pero ¿cuál es la verdad así? ¿Lo que yo pienso, la situación o la palabra así, no? ¿Cuál es la verdad así? Entonces, por eso yo este tiempo veo Dios mucho está trabajando, parece mi vista, ¿no? Ah, mira, tú así, tú así, tú así, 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 ¿no? Así me muestra a Satanás. Pero yo veo Dios que está trabajando este tiempo en mi vida porque cada día tengo que reconocer a Dios así. Y yo me preguntaba siempre, ¿qué es humillar delante de Dios así? Yo pensaba que humillar delante de Dios era orar cada noche, Dios, por favor, cambie mi corazón, Dios, así, así, así. Yo pensaba eso era humillar mi corazón así, ¿no? Pero no así. Es reconocer a Dios cada día así, cada día, cada momento así. Cuando no reconozco a Dios, yo sola sufro nada más así. Por eso yo quería agradecer, ¿no?, a Dios este tiempo, cómo está trabajando. Sí, no es como yo quiero, tal vez no, pero yo veo a Dios hasta ahora sigue trabajando en mi vida. Sí, eso quería decir, gracias. Sí, muchas gracias. Un testimonio más vamos a escuchar entre los hermanos. ¿Alguien desea compartir? Adelante, seminarista. Buenas noches. Sí, yo quiero leerle un versículo, sí, antes de contarle mi testimonio un poco. Sí. Dice en Génesis 15, 1. Después de estas cosas vino la palabra de Jehová a Abraham en visión diciendo: no temas, Abraham, yo soy tu escudo y tu galardón será sobremanera grande. Este tiempo yo veo la obra de Dios en mi vida. Yo estoy viendo cómo Dios está trabajando poco a poco en mi vida. A pesar de que tengo un corazón muy pequeño, un corazón muy cambiante, un corazón orgulloso, pero para Dios eso de verdad no es como para hacerme a un lado y dejar que yo viva a mi manera. Él, desde el momento que me ha traído hasta este lugar, desde el momento que yo he llegado a conocerlo a cada uno de ustedes, mi vida ha cambiado grandemente. Y llegué siendo nadie de verdad, y cada vez me doy cuenta en esta oportunidad de que me falta mucho por aprender. Estando cerca del siervo, Cerca de los ministros acá en la iglesia, todavía me falta mucho por aprender. De verdad, yo aún llegando con las manos vacías acá en la iglesia, ahora tengo la certeza y tengo el orgullo de decir que Dios provee todo. Dios me ha dado lo que realmente Él preparó en todo el camino, en los 31 años que he vivido tal vez en el mundo, en esta oportunidad perdidamente, pero a lo largo de estos 2 años que ya estoy dentro del seminario, Él de verdad poco a poco está construyendo mi corazón. Tengo miedo, claro que sí, porque también soy humano, me equivoco, también contesto, también me sale mi soberbia, mi orgullo. Y aún así el siervo, aún así la iglesia cuida de mí. Y no solamente de mí, porque como ustedes saben, la iglesia realmente me ha dado una esposa. Ahora estamos en cuenta regresiva para conocer a mi bebé. Entonces, yo no tengo palabras de verdad para agradecerle a Dios, porque solamente Dios es el que está proveyendo todo en mi vida. De verdad, hermano, yo tengo la certeza de que Dios va a trabajar en mi vida, pero también tengo miedo en esta oportunidad, porque el pensamiento siempre me llega, que va a pasar de aquí para adelante. Pero cada vez que escucho con seguridad del siervo que me dice, Dios ya hizo, Dios preparó, solamente yo tengo que aceptar. Eso me llena de fortaleza y me llena de esperanza saber de que Dios todavía quiere trabajar aún más en mi vida. Pero lo único que tengo que hacer yo es creer en Él. Yo como seminarista no soy mejor que ustedes, y eso siempre lo veo, porque cada vez que llego a encontrarme con algunos de los hermanos me tratan con un respeto único, con una atención única, pero aún yo no así no me lo merezca, sé que Dios le da ese corazón. Con mi esposa decíamos un día, no tenemos nada para el bebé, y pastor me dijo, Dios ya preparó, aliste. Y yo le dije, ¿pero qué voy a alistar si no tengo nada? Aliste su corazón, porque las cosas van a llegar. Dios ya dijo, Dios trajo acá, Dios le va a dar un hijo para que usted sufra o para que sea feliz. Si está dentro del evangelio es para que sea feliz. Entonces, yo eso le transmití a mi esposa, ¿no? Entonces mi esposa me dijo, eso es la palabra del siervo, esa es la palabra de Dios, entonces hay que escuchar. Hermanos, tengo la certeza de que mi hijo o mi hija en esta oportunidad, porque es mujer, no va a sufrir de frío porque tiene todo. Los hermanos le han traído muchas cosas y de verdad yo quiero agradecerle en este tiempo. No nos falta nada, solamente nos falta que preparemos el corazón para poder avanzar y realmente seguir en este hermoso camino. Sé que hay mucho que caminar, sé que hay mucho que aprender. Por eso yo le pido todos los días a Dios en esta oportunidad que cuide mi corazón y cuide el corazón de mi esposa, porque gracias a ella también aprendí esta palabra, ¿hasta cuándo, no? ¿Hasta cuándo vamos a seguir así? ¿Hasta cuándo va a pasar esto? ¿Hasta cuándo? Entonces, yo eso transmitía también al siervo, ¿hasta cuándo vamos a hacer esto? ¿O qué va a pasar? Él me dijo que solamente tenga la esperanza en Dios. Dios va a hacer, Dios ya hizo. Entonces, si va a hacer y ya lo hizo, entonces yo quién soy para llevar lo contrario. Entonces esta noche, ¿no? Yo estoy muy agradecido primero con Dios, porque gracias a Dios realmente trajo de tan lejos a sus siervos para que nos puedan predicar el evangelio, y así de esta forma nosotros nos demos cuenta de que nosotros somos perfectos, santos y justos en esta oportunidad, y siguiendo este camino del evangelio, poniéndole este evangelio en nuestro corazón, sé que Dios va a trabajar grandemente, porque gracias a este evangelio nuestra familia también está siendo grandemente bendecida, así como está lo siendo mi padre, mis hermanos, y gracias a la promesa también que Dios me dio, esa promesa se está cumpliendo. Por eso yo estoy muy feliz y quiero compartir esta felicidad con ustedes. Pero también le pido sus oraciones para que este corazón siga inquebrantable también. No por mi fuerza, no por mi voluntad, sino por la palabra de Dios. Gracias. Sí, muchas gracias. Entonces esta noche vamos a escuchar la presentación del coro Nueva Alegría, dos alabanzas, el himno número 12, Gracias al Santo Calvario, el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. También voy a pedir a los hermanos, por favor, como les indicaba al principio, cuando llegue el tiempo de la oración, ¿no? Al finalizar el culto, a todos, sí, cuando estemos orando y finalicemos de orar, evitemos movernos haciendo ruido o moviendo las sillas, ¿sí, hermanos? Esa parte, por favor, podemos considerar, porque no todos terminamos al mismo tiempo, ¿cierto? Entonces, por esa parte, sin hacer ruido, vamos a movernos al finalizar el culto y la oración. Amén, hermanos. También ahora pueden apagar sus celulares, por favor, o ponerlos en modo vibrador, esto para no causar interrupciones durante el culto. Ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría, dos alabanzas, el himno número 12 y el himno número 21. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Proclamaré a todo el mundo. Sí, muchas gracias. ¿Cantaron, hermanos? ¿O todavía no saben el ritmo? ¿Tienen himnarios nuevos? Si no, entonces Dios nos permite el coro para poder juntos cantar, alabar al Señor. Y si no tienen los himnarios, pueden comprar en librería, aún hay a la venta. Son himnarios muy especiales de la iglesia, de la misión, de Misión Buenas Nuevas a nivel mundial, porque a través de la letra, como pastor ya indicaba, ¿no?, está transmitiendo el testimonio de los hermanos que han recibido la salvación, los hermanos justos, ¿sí?, delante de Dios, hermanos. Entonces, cuando cantemos con entendimiento, podemos alabar al Señor. Amén, hermanos. Amén. También, ¿no?, quería comentarles, ¿sí?, por la gracia de Dios, el día de mañana, el 16 en sí, ¿no?, de este mes, se va a tener el segundo taller de capacitación en la Universidad Tomás Frías, juntamente con el Ministerio de Medio Ambiente y Agua. Les pedimos a los hermanos sus oraciones, ¿sí?, para que Dios permita, ¿no?, y prepare todo conforme lo que se está planificando. También, ¿no?, dentro de esta actividad se está esperando que participen alrededor de más de 300 jóvenes universitarios de la Universidad Tomás Frías, y también de manera virtual, ¿no?, se está invitando a los hermanos a nivel Bolivia, ¿sí? Si entre ustedes los hermanos desean participar, tal vez tienen sus familiares, primos, pueden invitar de manera libre, ¿sí? A través de oficina o de la iglesia, pueden también pedir, ¿no?, la información, los links también de inscripción. También, hermanos, este tiempo estamos orando para que Dios nos permita los nuevos seminaristas también, ¿sí? Por favor, al finalizar el culto, también echando nuestro corazón, podemos orar. Se está abriendo la 19ª convocatoria, ¿no?, para todos los hermanos que están escuchando, también los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en las redes sociales, en los diferentes idiomas nativos también, ¿no?, orando al Señor. Creo que todos podemos avanzar con un solo corazón. Amén. También, hermanos, aún no vamos a seguir orando por el inmueble, ¿no?, que es en Achachicala. Yo sé que Dios no va a permitir su gracia, nos va a dar un lindo lugar, ¿sí?, para preparar y sobre todo, ¿no?, para recibir a nuestros invitados, ¿no? Amén, hermanos. Es un lugar céntrico, ¿sí?, muy grande, muy bonito. La primera vez que hicimos el culto especial, creo que había mucho espacio, ¿cierto?, que llenar. Entonces yo que pienso, ¿no?, que cuando toda la iglesia se mude a ese lugar, ¿va a faltar o va, cómo se dice?, ¿va a faltar espacio o a viceversa? ¿Qué creen? Cuando nosotros veníamos por primera vez aquí, parecía, ¿no?, que este lugar era grande, pero miren, en cuestión de, no sé, tiempo, actualmente falta espacio, ¿cierto? Los 3 pisos están repletos y llenos y todavía afuera hay hermanos que están esperando, ¿no? Y así Dios nos permitió. También recuerdo, ¿no?, que cuando llegamos aquí, el lugar no era un lugar bonito, ¿sí? Aquí al frente, en la avenida principal, había una riel que estaba, ¿no?, en medio de la avenida, y toda la avenida estaba lleno de tierra, polvo. Entonces el lugar también aquí, ¿no?, como al frente, ¿no?, no estaba asfaltado. Cuando llovía también había problema, ¿no? Siempre había como barro, esa dificultad. Pero los que actualmente han llegado, ¿cómo está la zona? Perfecta, ¿no? Ya no hay esas dificultades. Recuerdo que también la pasarela, ¿no? La pasarela era oscura, la pasarela no era bonita, muchos jóvenes, ¿no?, se han recibido asalto, me acuerdo en algún momento, ¿no? Pero ahora, como Dios cambió este lugar, ¿no?, Dios nos ha permitido un lugar muy bonito, ¿me entienden, hermanos? Donde Dios nos lleva, Dios trabaja en gran manera, hasta los vecinos han escuchado, ¿no? Se ha podido invitar, ahora estamos yendo a un nuevo lugar, donde Dios también nos va a dar la gracia para avanzar con este evangelio. Amén, hermanos. Entonces, ¿alguien más? Entre los hermanos vamos a dar oportunidad de escuchar un testimonio más. ¿Alguien desea compartir cómo Dios está trabajando? ¿Cómo Dios le está permitiendo pasar este tiempo? ¿O no hay testimonio todavía? Aún falta. A través de la prédica tal vez, ¿no?, cómo Dios les ha permitido escuchar, cómo Dios les ha permitido también, ¿no?, en su corazón recibir. Tal vez en esta semana han compartido, han rumiado, como pastor dice, ¿cierto? Rumiar es muy importante, ¿cierto? Porque podemos meditar, podemos también volver a escuchar y compartir la prédica o la palabra que ha llegado a nuestro corazón. Sí, entonces hay un poco de tiempo, unos minutos, si alguien desea, puede pasar a testificar. Una vez más voy a pedir, mientras doy el anuncio, al finalizar, por favor, el culto, llega el tiempo de la oración. Terminando de orar de 2 en 2 o de 3 en 3, vamos a movernos en completo silencio, ¿sí? Sin mover las sillas. Esto para no causar interrupción a los demás hermanos que aún siguen orando. ¿Sí, hermanos? Lo vamos a dejar todo en silencio. También el equipo de staff, ¿no? Una vez que finalice, vamos a evitar mover los equipos, ¿sí? Todo se va a recoger cuando todos los hermanos hayan terminado de orar. Amén, hermanos. Amén. ¿Alguien desea compartir su testimonio en esta noche? Voy a invitar entonces al evangelista Josué, ¿sí? Ustedes saben, ¿no? Él ha hallado la gracia delante de Dios. Dios le permite, ¿no? Cómo avanzar en este camino. Y también queremos escuchar, ¿no? Cómo Dios le está permitiendo, ¿sí? Avanzar ahora, ¿no? En su matrimonio y en el seminario. Sí, buenas noches, hermanos, ¿cómo están? Sí, bueno, yo estoy agradecido, ¿no? Con Dios por la oportunidad que me permite, ¿no? Sí, y bueno, durante todo este tiempo, ¿no? Yo más que todo estoy siempre meditando, ¿no? Sobre el viaje a Chile que tuvimos. Y siempre, ¿no? En la vida se presentan problemas y situaciones, ¿verdad? Pero hay momentos que cuando realmente el pensamiento se vuelve más fuerte, ahí es cuando totalmente el corazón decae, ¿no? Hasta ese punto también yo llegué, ¿no? A decaer. Y sin darme cuenta, lo que yo estaba haciendo era pisotear la palabra, ¿no? Como mis compañeros hace un momento, ¿no? También pasaron. Hoy también, cada mañana Dios nos permite tener la clase del seminario, ¿no? El pastor Andrés siempre está transmitiendo también la palabra cada mañana. Entonces el día de hoy también compartió, ¿no? Sobre Génesis capítulo 23. Y tocaba mi corazón, ¿no? Y lo de la hora piadosa también hoy día también tocaba mi corazón, ¿no? Realmente no sé si algunos han participado en la mañana. El pastor compartía sobre los talentos, ¿no? Realmente Dios ya dio, ¿no? Dio la capacidad, Dios conforme a lo que uno tiene, Dios sabe, ¿no? El talento que tiene, entonces conforme a esa capacidad Dios da las pruebas también, ¿no? Como pastor Limichul también decía, ¿no? Que no, Dios no da situación que nosotros no podamos soportar, ¿no? Entonces, este tiempo, ¿no? Es un tiempo de experiencia que tengo con mi familia, con mi hija, con mi esposa. Entonces es una nueva etapa también y realmente también yo creo que los padres, los abuelos ya también ya han pasado ese tiempo, ¿no? Es un tiempo difícil, pero yo agradezco que estoy dentro de la iglesia, ¿no? Y porque estoy dentro de la iglesia también Dios puede dirigir y sacarme de mis pensamientos, ¿no? Por medio de las clases también podía tener paz, ¿no? Muchas veces yo pensaba, yo no puedo, es difícil, no se va a poder, pero como compartía, ¿no? En la mañana, Dios también si ha dado algo, Dios sabe por qué dio esa situación, sabe que yo puedo pasar esa situación, ¿no? Y en un tiempo yo también quise salir de la iglesia, ¿no? Un tiempo, pero nuevamente quiero reiterar, ¿no? Pastor una vez me dijo, cuando se presenta en nuestra vida siempre va a haber problemas. Cuando se presente un problema y de repente yo siento que es difícil y lo único que a veces optamos es escapar, ¿no? No querer tener el problema. Pero si yo escapo de este problema, de repente va a llegar otro problema. Llegando a ese problema, ¿qué va a querer hacer mi corazón? Escapar también, ¿no? Entonces, mucho mejor, ¿no? Aunque dentro de la iglesia y fuera de la iglesia también hay problemas, mejor es enfrentar y avanzar. Así, ese es, ¿no? Entonces yo podía recibir, ¿no? Esa palabra de pastor, ¿no? Realmente por eso yo puedo tener esperanza que dentro de la iglesia también nos enseña solo mirar la palabra de Dios, ¿no? No mirar nosotros mismos, sino solo la palabra de Dios. Por eso puedo estar agradecido, ¿no? Yo esta noche, ¿no? Esperamos que también recibamos una promesa esta noche también nosotros, ¿sí? Muchas gracias por este tiempo. Muchas gracias, hermanos. Ahora vamos a escuchar la palabra. Amén. Amén. Adelante, pastor. Masis reunión kapuarqa diáconoswan tantakurqayku chay jallp'ata chiklapi rantinayku kasan paykunawan khuska parlarispa imaynatachus ruwanaykuta chantapis paykunaj tukuyninta uyarispa jinamanta qhipakuninkuna ch'isi mask'asunchis Génesis librota 23 t'aqayninpi. Génesis librota 23 t'aqayninpi uqchiqllayninmanta pacha ñawirisun. Tarinkichikchu kay librota tukuy ñawirisunchis kusun ujninmanta pacha ñawirisun. Saraqa kawsarqa 127 watasta. Pay wañuporqa Kiriat Arpapi. Chayqa kashan Hebrón llaqtapi Canaán jallp'api. Abrahamqa may llakisqa anchatataq waqarqa warmin Sara wañupuqtin. Chaymantaqa ayata saqispa rirqa Epaj churinwan parlaq kay hinata. Ñuqaqa karu llaqtayuq qankuna ukhupi tiyakuni hinapis venderiwaychik ari uj chhikan jallp'ata chayman warmita p'ampakapunaypaq nispa. Etpaj churisnintaq nirqanku wiraqochi uyariwayku ari ñuqayku yachayku qanqa Diospaq akllakusqan kay chawpikupi kasqaykita chayrayku qanqa sumaqnin chiqapi warmiykita p'ampakapuy ni mayqinniykupis nisqaykuchu qanqa mana kaypi p'ampakunaykichu nispa. Chanta Abrahamqa sayaykuytawan chay llaqtayuq hitistasman k'umuykuspa nirqa chiqamantachus qankunaqa munankichik kaypi warmita p'ampakapunayta chayqa nipuwaychik ari Sorajpa churin Efronman vendenawanta Macpela cuevata mayqinchus kashan jallp'asninpaq kantusninpi chayta ñuqa qupusaq chay cuevaj valesqanta ajinamanta ñuqatapuni kananpaq chay aya p'ampana chay chiqapi. Hitita Efronqa chay runas ukhullapi kaspa nirqa Abrahamman tukuy ayllusniy uyarisaqtinku hinallataq llaqta punkuta yaykumunankunaj uyarikunanta mana wiraqochi uyariway qhasilla qusqayki chay jallp'ata maypichus cueva kashan chayta tukuy ayllusnin uyariwaqkuna yachakunku qhasilla qususqayta chayman warmiykita p'ampakunaykipaq nispa. Abrahamtaqri ujtawan chay llaqtayuqkunaman k'umuykuspa Efronman tukuy uyarisaqtinku nillarqataq uyarillaway ari hap'ikullaway qullqita chay jallp'aj valesqanta ñuqaqa chayman tukuy sunqu wañuqniyta p'ampapusaq nispa. Efrontaq kutichirqa wiraqochuy uyarillaway jallp'aqa valen 400 qullqilla imataq kay qullqi qanqa iskayniykichikpaqri qanqa chayman rispa warmiykita p'ampapullay nispa. Hinapi Abrahamqa chay qullqita Efronman haywarqapacha hititas rikusaqtinku pay ajinata niqtinkama chayta qurqa qullqi ch'uwata Makipura 400 qolqeta. Jinamanta Efronqa jallp'anqa Abrahampaj makinman chayarqa. Chaytaj karqa Macpelapi Mamrej inti llojsimuynejninpi maypichus sach'asniyoj jallp'a cueva karqa chaypi. Ajinata chay jallp'ata Abrahamqa rantikaporqa. Chaymanta testigos karqanku tukuy hititas jinallataj llajta punkuta yaykoj llojsejkunapis. Chaymanta Abrahamqa warmita p'ampakaporqa Macpela jallp'api cuevaman Mamrej inti llojsimuynejninpi. Chay qhepaqa may rejsisqa karqa Hebrón sutiwan Canaán jallp'api. Ajinamanta Abrahamqa chay jallp'ayoj karqa cuevayojtaj, mayqentachus hititas venderqanku aya p'ampananpaj chay. Kaypi parsanchis general Israelmanta karqa, mana gerente empresarialmantachu. Chay generalqa Saulpaj qayllallan kashaspa payqa paywan khuska maqanakusarqa. David chay Diospaj yachayninta hap'ispa, David Diospaj sonqonta hap'ispa payqa maqanakuspa atipaj. Jinata payqa Israelta enemigosnej ñawpaqenpi qhawasarqa. Saultajri uyarispa warmista chantapis uyarispa warmispaj takiyninta Davidqa 10,000 ñuqapataq 1,000 nispa. Chaymantapacha pay qhatiykachisarqa Davidta wañuchinanpaj. Davidtaj Israelpi kasaspa chayta uyarispa manchachikuj. Kay Israelpi rey Saúl wañuchiwanqa nispa. Chanta pay nerqa llojsiyta, payqa Israelmanta llojserqa. Chay filisteo jallp'api kaspa chay reymanta payqa gracianta hap'ispa filisteoswan khuska payqa Israelta hap'imunarqa. Filisteospa jefenqa David karqa, filisteos gracia tarirqanku. Chaypipis huch'i jallp'ata Siclag sutiyuqta payqa hap'irqa. Qankuna uyarinkichis Siclag llaqtamanta, payqa Siclag llaqtapi familianta chantapis tukuy ayllunta chaypi sumaqmanta tiyakunankupaq. Chaypi kasaspa chay graciata tarispa filisteoswan khuska filisteosqa Israelta maqanakuq rimunarqa. Chayrayku Israelman rimunarqanku maqanakuq. Generales, soldados ima filisteosmanta parlaq kanku. Payqa general Israelmanta mana imaraykuchus pay ñuqaykuwan kasqa mana entiendey atiykuchu. Pero paywan maqanakusun Israelwan chayqa pay traicionawasun nispa. Ñuqanchis atakasun chay imataq kanqa nispa. Chay Davidpaj jefen chayta uyarispa paypaj sonqonpi maqanakuy munarqa kanpis. Pero wajkuna generales mana chayta entiendey atirqankuchu. Davidpaj contranpi paykuna parlasarqanku. David llaqtaykiman Siclagman kutipuy nispa nerqanku. Chaymantaqa payqa Siclagman riporqa. Chay llaqtata jinapi q'ala ruphaykurqa, q'ala larwarerqa, chantapis warmisninta wawasninta apakaporqanku. Chaypi runasnin Davidwan khuska kasaspa chayta qhawaspa paykuna manchay waqarqanku. Tukuy kallpanwan waqarqanku. Chanta waqaytawan chayta qhawarispa paykunaqa Davidpa qhipanta rispakuna imayna kanchis ñuqanchis warminchista wawasninchista chinkachinchis. Kay saqra runa nispa Davidta wañuchiy munarqanku. Chayrayku Davidpaj kawsaynin manchay ñak'ariypi kasarqa. Chayta uyarispa Davidqa kay ñuqa fracasani, ñuqa inútil kani, maymapaqpis sirvinichu kunanqa wañusaqcha nispa. Payqa wasin ukhuman yaykurqa. Wasin ukhuman yaykuspa warkhurpakurqachu waskhapi? Hinachu qillqasqa kasan? Mana, Qankuna ñawirinkichikchu? Manachu qankuna qhawarqankichis pay warkhuykusqanta, hina wañusqanta? Nichu jina kasan? Waqasllapachu opaka nimata ruwasani nispa chay chhika watata Diosta sirvispa, hinachu kunan kay tukukuynin kanqa, kaychu galardón Diospa quwasqan nispa, nispachu pay qhipakurqa chaypi? Kunan mask'arisun imatachus ruwasqanta, Uj kaj Samuelta qhawarisunchis. Uj kaj Samuelta qhawarisunchis 30 chijllayninpi. Uj chijllayninmantapacha ñawirisunchis. Chay minchantenqa Davidwan chay soldadosninwan Siclag llajtankuman chayarqanku. Chaypeqa rikorqanku amalecitas yaykuykamusqankuta Neguevman jinataj Siclag llajtamanpis, Neguevman jinataj Siclag llajtamanpis tukuyta chinkachispataj ninawan jap'ikuchisqankuta. Ajinallataj presochaspa apasqankuta warmista, wawasta, jatunmanta juch'uykama tukuy chaypi tiyakojkunata manataj pitapis wañuchisqankuchu. David chay runasninwan chay llajtaman chayaspa chay llajtaqa runasqa kasqanta reparakorqanku, warmita churisninkuta jinataj usususninta apakapusqankutawan reparakorqanku. May sinch'ita qhaparispataj waqakorqanku mana atinankukama. Davidqa iskaynin warmisninpis apasqallataj kasqanku, Jezreelmanta Ahinoam warmin jinataj Carmelmanta Nabalpaj viudan Abigail warmipis. Davidqa sinch'i llakisqa kasharqa, imaraykuchus soldadosnin payta rumiswan ch'anqaykuyta munarqanku. Tukuyninku wawasninkumanta sonqonku p'akisqa kasqanrayku. Chaywanpis Davidqa Señornin Tata Diospi atienekuspa kallpachakorqa. Manchay waqasqanku nin chay pacha, pero David imata chaypi ruwarqa? Payqa kallpachakorqa nin Jehovapi. Sonqonpi manchay llaki ñak'arichayamusqanmanta payqa tukuy imatapis chinkachinman jina kasarqa. Imata pay chinkachirqa? Warminta, chantari wawasninta, chantapis wasisninta, chantapis soldadosninta, soldadosninpis contranpi payta wañuchimunasarqanku. Chayqatapuni tukuy imata pay chinkachirqa, ni imapis paypaq qhipakurqachu. Kawsayninchispipis ñuqanchis kikillantataq fracasanchis. Compañeroy traicionawan, ñawpaqta ladoypi kasarqa, khuska cafeyta tomaq kayku t'antitawan. Kunanqa payqa juchayuq kanki nispa payqa dedowan señalasawan. Jinata tumpaspa tukuy imata Davidqa chinkachispa jina karqa. Qankuna paypaq lugarninpi imata ruwawaqchis? Inútil kani, fracasani, ni pipis yanapawanchu, chantapis waqaspa, quejakuspa, rimarispa, astawanpis ripusaj nispa, ripusaj karuman. Ma yachayta munanichu, hinatachu qankuna ruwankichis? Nichu hina ruwankichis? Ñuqapis kikillantataq kaypi ñawirispa Davidpa kawsayninqa uj hina. Ñuqanchis chayta chayman ñuqanchis chayanchischu kanpis, ñuqapata tiyan warmi, chantapis tiyan wawasniy. Pero chayman chayaspa entiendesunman Davidpa sonqonta. Chaypi David abandonananta quejakuspa waqaspa, pero kaypi Bibliata ñawirispa imaynata pay chayta atiparqa? Imaynata chaymanta lluqsirqa? Payqa kallpachakurqa. Maypipi kallpachakurqa? Pitaq chaypi kallpachakurqa? Kallpachakorqa wañuna wañuchikunanpajchu? Hinachu kashan? O kallpachakorqachu waqananpaj? Kaypi Davidmanta ujinatapuni nisan. Payqa kallpachakusqa Jehovapi. Chantapis payqa soldadosman parlasan. Chantapis qallariyninpi Davidta ch'anqay munarqanku rumiswan. Hinapipis David Jehovapi kallpachakorqa. Chaymanta payqa chay kallpachakuspa watejmanta soldadosman parlarqa. Mana kaypi pipis wañunchu, mana llawarta ni ujllatapis t'akankuchu, tukuy kawsasqa kasanku. Dios ñuqanchista tal vez yanapawasun kanpis chayqa, ñuqanchis qhipanta qhatisun chay, ñuqanchis recuperay atisunchis payta. Hina payqa sunquchasarqa soldadosninta, runasninta hinata convencesarqa. Paykunaqa rumi uqharisqa kasarqanku, ch'anqay munarqanku Davidman. Chantapis Davidri saqra nispa, chantapis estafador payqa sumaqman parlan nispa. Pero David Jehovapi kallpachakusqa nin, chay sunquwan payqa parlarqa. Ah, pacha Diosman qospa chay runasqa sunqusninkuta tifrarqanku. Chantapis sunqunkuta ujllata ruwarqanku Davidwan. Amén. Chayqa uj milagro, wawqi masis. Kunanqa wañuchiyta munanqankunata enemigo hina Jehovapi kallpachakun hinata parlayta qallarispa, chaymantapis Señorniy ñuqa rillasaqpuni nispa, chayta mana atikunchu, milagro hina qhawakun chayqa. Pero qallariyninpi nin Jehovapi kallpachakusqanta. Dios chayta qhawarispa mana pipis wañunchu, Diospi confiaspa, ñuqanchis qhatisun chayqa Dios yanapawasunchis, ñuqanchis recuperay atisunchis nispa. Hinata Davidqa kallpachakorqa Jehovapi, hinataq chay sunquta hap'ispa payqa chay sunquta runasninman nisarqa. Chay runasnin waqasarqanku qhuñalaq'ayta, pero chayta uyarispa paykunaqa haku nispa nirqanku, espadasninta uqharispa, ari recuperay atisunchis, haku David, haku nispa paykuna khuska qhipanta rirqanku. Mana yacharqankuchu maymanchus risqankuta, hinapipis David nin haku qhipanta taripasun nispa. Paykunata qhatisaspa chaypi uj maqt'ata tariparqanku, chay maqt'ata chuqasqanku unqusqa kasqanrayku. Chay unqusqaniqtataq David runasnin ima taripayta atirqanku. Chantapis recuperay atirqa tukuy imata. Chay niqa ñuqanchis yachanchis kanpis kayniytaqa. Chantapis Davidqa chiqapuni feyniyuq runa nin. Imaraykutaq pay runa feyniyuq kashan? Imaraykutaq runa feyniyuq? Payqa Supermanchu? Tukuymatachu yachan chayraykuchu feyniyuq runa? Payqa ñuqanchis kikillantaq, paypis ñak'ariypi llakiypi kasarqa, chantapis payqa llarqhaypi kallantaq, chantapis mana atiyniyuq rikhurillantaq, chantapis llakikun, chantapis phiñakun. Ñuqanchis kikillantaq kashan payqa. Pero imata hina yachin ñuqanchismanta chayqa? Ñak'ariy chay llakiy chayan chayqa, chaypi payqa nin mana atinichu chinkachini tukuy imata, mana imapis kanchu nispa. Chay ratumanta chay ratupiqa tukuy ima kikin kasarqa. Ñuqanchis fracasani, mana kallpayuq kani, ima ruway atinichu, nitaq yanapawankutaqchu nispa. Imaynata ñuqa kayta ruwasaq nispa. Astawanchu qhipakunay, astawanchu qhipaman rinay, astawanchu waqasaq, hinatachu ruwanku kikillantataq. Hinapi kasaspa Davidqa t'ukurerqa. Imata pay t'ukurerqa? Imaraykutaq kaypi mana pipis wañunchu nispa. Chay enemigos hamunku ataka, chantapis wañuchinkuchis kanpis warmista, pero mana pipis wañunchu, kayqa Diospaq yanapaynin nispa payqa qhawasarqa. Diospata tiyan wakichiynin. Diospi suyayqa Chaynejta Dios munan ñuqata apaykachawayta, bendicionniyta qoyta, yanapawayta. Dios kunan imata ruwasaj nispa chayrayku Jehová Diosta waturispa chaypi confiaspa. Davidta ch'anqasarqankuña kanpis rumiswan imarayku imata ruwarqa David chayta qhawaspa? Sayaychis ama wañuchiwaychischu nispa. Qankuna wañuchiwanki chay nimatapis qankuna ganayta atinkichis uyariwaychis qankuna nispa. Chanta payqa chay willayta qallarirqa. Kaypi Diospaj plannin tiyan nispa, mana pipis kaypi wañunchu nispa. Qankuna t'ukuriychis, mana qankunaqa opaschu kankichis nitaq wawaschu nispa. Davidpaj ñawpaqenpi hina waqasarqanku, chanta payqa hina kallpayuq parlarirqa paykunaman. Imaraykutaq paykunaman kallpawan parlarqa? Qankuna mana wawachu kankichis, allin t'ukuriychis. Qankunaman enemigos atakamusunqa chayqa wañunkichis wakinkuna. Chantapis hinamanta tukuyta apakapunqa Dios, hinamanta waqaychasan tukuy imata. Amén. Paykuna mana cuenta qokuspa chayta amén nispa nisarqanku. Chaymanta paykuna pisimanta pisi uyarispa uyarisarqanku. Ha haku nispa Dios waqaychasan nispa. Ñuqanchis qhatisun chayqa atisun recuperayta, Dios yanapawasun. Amén, aleluya. Imaraykutaq qankuna mana kutichimuwankichischu? Chayrayku paykuna ujlla Davidwan kasarqanku. Ah, David liderniyku, paypata sonqon Diospata tiyan kashan. Ñuqanchispata mana sonqonchis kanchu kanpis, pero Davidwan khuska risun nispa paykuna nirqanku. Hinamanta paykuna recuperamurqanku. Tukuy ima chinkachisqankumanta astawan paykuna apamurqanku materialesta, qolqeta, tukuy chayta paykuna ancianosman Israelman apachinku. Chay yanaparqa chay rey uqharinapaq Israelpaq, chay yanaparqa. Imapi chay yanaparqa? Israelpi rey David rey kananpaq. Chaypi Ziclag larwarerqa, incendio karqa, chayqa uj suyanalla karqa, uj saruylla. Chaypi rey Israelmanta kananpaq. Pitaq kayta sumaqman yacharqa? Kayta qhawarispa allinta chinkachispa hinan kanpis. Kayqa nichu sumaqmanta kasan wawqi masis, nichu kayqa ñuqallachu sumaqman qhawarisani, qankunaqa serios kasankichis. Ima relacionninta kama ñuqawan chirisawan nispa. Kayqa sumaqmantapuni kasan wawqi masis, kikillantataq ñuqanchispis hamun Davidman hina fracasanchis. Mana kanchu, mana yanapawanchu. Tantapis wawasniyta, warmita chinkachini wawasniyta, nima suyay kanchu, ni warmiqa wawaychu kanpis, chantapis manuy tiyan, wakinpis onqosqa kasanku, familia may yanapawanchu. Chaypi David kikin hinapi chayaspa Davidqa hina kallpachakurqa Jehovapi. Pero ñuqanchis imaynata ruwanchis kay chamun chayqa, matinichu kunan fracasaniña, mana kunan imatapis ruwasaqñachu nispa. Ujinamanta Rusiapi tiyan uj pastor. Chaypi kasarqa iglesia mana hatun huch'iylla karqa kay qhapanaqa. Chaypi allin kasarqa chayqa predicanapaq mana hatun chuch'uylla kanpis. Pero feynejta avanzaspa kay evangeliota predicaspa sapa p'unchay lluqsispa uj p'unchay predicasqanmanta payqa iglesiaman kutirisqa. Payqa iglesianpi kashanan karqa, pero payqa chinkarerqa. Iglesia chinkarerqa. Iglesia chinkariyatinmanchu? Tukuy imapis ruphaykusqa chaypiqa usphalla qhipakusqa. Chaymanta pay predicasqanmanta kutirimuspa chaypi iglesiallata qhawarqa, ma ima imata qhawan chaywan? Chaypiqa usphalla kasarqa. Hinamanta qhawarisun chayqa chaypi yachaqasun hallp'ata hich'an nispa. Chaypiqa imapis qhipakunqapuni, maderallapis k'aspillapis, pero hawapi qhipakuspa payqa Chay pastor chay misionero ma entiendeterqachu, payqa t'ukurerqa, ah, ñuqa saqra kani nispa. Imarayku saqra? Mana ñuqa hayk'apis Diospaq iglesian ruphasqanta qhawarqanichu. Mana uj usphallatapis urqhuy atirqankuchu. Hawapi kasaqtin chay iglesiaqa larwarisqa. Pastor chayta qhawaspa t'ukurerqa. Imata t'ukurerqa pastor? Ah, ñuqa maldecisqa kani, chayrayku kayqa hina nispa. Dios mana munawanchu. Ah, ñuqa tropiezo kani, inútil kani, mana sirvinchu, astawan allin ñuqa chinkarinay. Hinamanta payqa chayta t'ukurej. Kikillantataq wawqi mas qhawankichis. Chaynejta mana ima ruway atiykuchu. Uj p'unchayllapi tukuy ima chinkarin. Ñawpaqta maypi culto ruwankichis? Maypi ruwasun? Mana salón karqachu. Rusiapi manchay chiri karqa kanpis. Hinamanta chay pastor chayta t'ukurispa payqa culto ruwanapaq karpata necesitanku. Payqa karpapi culto ruwarqa, chanta pay t'ukurirqa, imaraykuta Dios hina saqiwan, a Dios nichu munan nispa, nispa qhawarirqa. Kawsayniykichispi hina kanman karqa chayqa imaynataq qankuna imata t'ukuriwaqchis? Imata t'ukuriwaqchis? Iglesiaman hamuspa, Misión Buenas Nuevas, chantapis wisq'aykukorqa, negocio sumaq kasarqa. Chaymanta iglesiaman chayamuspa chaypi negocio suwayta qallarirqa fracasaman, astawan allin. Ñuqa salvionta taripani, chayqa kani. Dios nisina munawanchu, chayrayku mana saqiwanchu iglesiaman chayaqta. Imaynata qankuna t'ukurinkichis? Hinatachu qankunapis t'ukurishankichis? Imaynatataq payqa tukuy ima chinkarichispa karpalla ruwarqa? Chaymanta pacha pay predicaspa kay evangeliota. Chaypi karqa chay imaynatataq Diospaq iglesian hina kanman nispa mana entiendeychayta atirqanichu. Qankuna qhawaris karpa ukhupi payqa culto ruwasarqa. Karpa karqa. Pastor chayta t'ukurqa, pitaq kayman hamunqa nispa. Karpamanta ruwasqalla, mana runa hamunqachu nispa. Pero wakinkuna hina chay kanku. Sapa domingo hamuspa payqa qhipapipuni chukukun. Chay runaqa sapa miércoles hamuq cultoman. Pay runaqa hamuspa uj p'unchaypi compartispa qankuna Diospaq palabranta uyarispa qankuna creunkichis sumaq runa kasqaykichista. Kay palabraqa chiqamantapuni kasan. Imata ruwan chay iglesiapi? Mana chiqan kaq iglesiaqa tiyan iglesia chiqan kasqanta. Chay runa chayta uyarispa ñuqaypata tiyan depósito nispa. Chay depósitoqa astawan allin chay karpaykimanta nispa. Gustasunki chayqa ñuqa mañasqayki mana cobrasqaykichu. Chayqa chiqan kaq iglesia karqa. Kunan ñuqapis chayna uyarispa depósito imaynata kasan? Chayta qhawarispa pastorpis Kay depósito astawan allin karqa karpamanta. Jinamanta parlarispa, chay runaqa parlasarqa, mana gustasunki chayqa ama llakikuychis waj kapullawayku. Uj p'unchay ñuqa invitasqaykikuna riq qhawarimuy, gustasunki chayqa ajllariy. Uj p'unchay chay wiraqochay wajyamorqa, pastor jamuyta atiwajchu kunan qhawachisqayki departamentota nispa niwarqa. Qhawachiwan chay departamentoqa sayayniyoj karqa chantapis jat'un. Chayta pastor qhawarispa machay gustarqa allin kashan nispa. Chay departamento kasqanta astawan qolqe jap'inanta payqa t'ukurerqa. Pero chay pastor t'ukurerqa uj departamentolla kananta. Uj salón tukuy edificiopi kanman karqa. Chayrayku Rusiapi kan chaypiqa qhasillamanta karqa gratuito. Chay entero chayrayku pastor entiendey aterqa imaraykutaj Dios rupachikun. Juch'iy iglesia karqa, pero pastor chaypi ruway munarqa, mana lluqsiy munarqachu. Jinapipis chayqa larwarerqa ruphaykorqa. Chay larwarisajtin payqa jawapi kasarqa. Nichu chay pastorkama karqa ruphaykunman yakuta jich'aspa, astawan allin kashan jawapi larwarisqan. Chaymanta ruphaykorqa tukuyman, chaymanta kutirimuspaqa usphapi jawisqapis kanman jina kasharqa, mana ñuqa chayta entiendetarqanichu. Jinapi chay mat'aqa uyariwarqayku. Jinapi pararispa chanta paypata askha lugaresman tiyan tiyan. Chaypi departamento qusqayki qhasillamanta gratis nispa. Chay edificiopi pitaq qhipakurqa yachankichischu? Ah, Coro Gracia chaypi qhipakurqa puyuspa. Allin kaq taki kashan rusumanta. Paykunaqa chay kusita qhawarispa kawsashan nispa. Paykuna ayunanku kanpis. Paykunajta tiyan yachayninku ujinataq kashan chayqa. Uj kaj kashan música. Chaypi kashaspa ay Rusiaman rinqanku chay maypi qhipakunqa, tukuy imapis karu kashan chaypi, pero edificio niqta paykuna jap'inku chayta pastor Rusiamanta Coro Graciata jap'iy atinman karqa. Coro Gracia chaypi urastupi controlar chaypi Coro Gracia chay Coro Gracia nivelnin wicharin ashkhatapuni chayta yachaqaspa pastor chayta testificarqa huk p'unchay. Imaynata testificarqa? Mana yacharqachu Diospa planninta. Kay iglesia Rusia niqta Coro Gracia hamunku yachaqachinku chantapis paykuna yachaqanku sumaqmanta hina avanzanku. Chay iglesiapi Diosqa chayta uyarispa ñuqa chayta entiendeterqani. Imarayku chay iglesia ruphaykurqa? Kikillantaj kashan kunanchis imatachus parlanchis Siclag llajtamanta. David Siclagpi tiyasajtin chayqa mana atinchu rey kayta Israelpi, cheqapuni chari chayllapi kashan. Chay Davidta David apaykachananpaj Dios saqerqa Siclagpi kananta. Kay Diospaj planin, Diospaj sonqonta mana hap'ispaqa kurajninmanta runas urmanku, llakiypi kasanku, cheqapunchari wawqimasis. Chaypi David chay jinapi kasaspa payqa kallpachakorqa Jehovapi. Kunan ch'isi qhawarillasuntaj Génesis 23 t'aqayninta. Uj chiwllayninta ñawirisaj. Ñawirisun. Génesis 23 uj chijllayninmantapacha. Saraqa kawsarqa 127 watasta. Pay wañuporqa Kiriat Arbapi, chayqa kashan Hebrón llajtapi kanan jallp'api. Abrahamqa may llakisqa anchatataq waqarqa. Kaypi nishan kay uj chijllayninpi nisawanchis Saraj wañupunninta. Iskay chijllaynin kapuwanchikchu khuska ñawirisunchis. Uj iskay kinsa. Pay wañuporqa Kiriat Arbapi, chayqa kashan Hebrón llajtapi kanan jallp'api. Abrahamqa may llakisqa anchatataq waqarqa warmin Sara wañupojtin. Uj chijllayninpi kaypi nisawanchis Abrahampaj warmin Sara 127 watata payqa kawsasqa, chanta pay wañupusqa. Kay iskaynin chijllayninpi imata Abraham ruwan? Waqasqa nin, llakisqa kasarqa. Kinsa chijllayninmantapacha 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kama. 20 chijllaynin kasqa, chayqa q'ala junt'asqa. 15 chijllayninmantapacha Abraham sapan qhipakun. Maypi qhipakun Abraham? Llakiypi. Warminnejta payqa llakiypi, warmi wañupusqanmanta waqan, llakisqa kasan. Chantapis ma payqa t'ukurimunanchu, llakiyllapi kasan, ama imatapis niwaychu nispa ma uyarimunanchu. Chay cuevallapi warmita p'ampakuy munani, mana importanchu hayk'achus kasqanta, chayta niway nispa. Llakisqa kasani, ma t'ukurimunanchu nispa nisarqa. Chaynejta saqiwanki chayqa chaypi sepultasaq warmita nispa nisarqa. Chaymanta ujnin kaq wawanta nirqa, imata parlasanki nispa. Ama hinata niwaychu, ñuqa warmillayta p'ampakuy munani nispa. Chanta imata Abraham ruwarqa? Chaypi llakiypi kasarqa, waqasarqa. Mana munarqachu t'ukuriyta, chantas mana suyay kanchu warmin. Ashkha wawqimas kikillantataq ima llakiy chamun chaypis. Y uj chijllayninpitaq iskay kaq chijllayninpi chayta qhawarisun chayqa urman tukuymapis, llakiyman urman. Allichanta nin llakisqa kasani. Chaypi t'ukurirqa, runaqa kanpis yanapay munasan, payta munanku apaykachayta, allin kaqniqta. Abraham uyarinchu manachu? Ma uyarinchu llakiyninrayku. Llakisqa kasani, warmita chinkachini, chantapis hatun karay runa kani, kunan fracasakuni nispa. Chay 15 chijllayninmantapacha hina kasan 4, 5, chay t'aqay tukukunankama. Adán maypi kashan? Davidchu parlarqari? Abraham maypi kasharqa? Llakiypi kikillantaj wawqe masis qankunapis. Abraham llakiypi kasarqa. Runata qhawarispa yanapay munan. Pero payqa mana munarqachu yanapayta. Uyariy imatá pay ruway munan? Waqay munan. Abraham qhipakurqa llakiypi kikillantataq wawqi masispis kay llakiyta chayamuspa qhawaspa Abraham kikin paykuna urmaqanku wakinkuna manupi urmanku. Imaynamantataq ñuqa mañakusaq qullqita parlasaqchu nispa chayllapi pay kasarqa nitaq munarqataqchu. Maypi urmarqa? Wakin desesperanzapi urmanku. Ñuqa watuni imayna kasanki may yachanichu pastor nispa. Hina hina kasanki may yachanichu pastor nispa paykuna nisqanku. Waqi mas uyariy allinta nispa hina hina ruwanaykichis tiyan nispa. Ari mana yachanichu pastor matinichu nispa. Tukuy mana yachankuchu. Mana yachay munanichu. Wakinkuna maypi urmanku? Sajra kay runaqa chayllapi kay runa kasan nispa. Chanta imaynata ruwan kinsa tawa phisqa chikllanipi 23 t'aqaynin tukukunankama Abraham kawsarisqa nin llakiypi kasan. Wawqi masis wawqi masispis kikillantataq imaynatachus Abraham hina. Abraham chay llakiyninta qhawarin chayqa mana hinachu kanman nispa mana hina payqa machitapuni versusnin urmarqa. Qankuna ñawiriychis kinsa chikllanininta tawa phisqa chikllanininta imayna kanman pay qan niy ñuqa kasusqayki nispa. Abraham imayna kasarqa? Ah, llakisqa kasani nispa. Maypitaq ñuqa sepultayman wawayta maypi achay cuevapi nispa. Ari qan Dioswan kasanki chayrayku munayku quyta. Abraham ima nirqataq mana hina qhasillamantachu quway mana qhasillamantachu quway waqayta munani nispa. Hayk'ataq nispa tawa pacha nispa payqa chay rato pacha pagarqa. Hinalla saqey saqey nispa nisarqanku runa parlanqa nispa. Pero Abrahamqa chay cielo ñawillanta qhawarirqa. Urmarqa ukhuman. Chantataq chaypi qhipakurqa. Kawsayninchispipis wawqi masis ñuqanchispis ñuqanchikmanpis llakiykuna chayamuwanchik chiqapuni chari. Pero Abraham mana chayllachu Abrahampata kasan 23 t'aqayninta ñawirispa imayna chaypi Abraham qhawakun urmasqachu kashan llakiypichu kashan qankuna imaynata chayta qhawankichis. Imaynata chayta qhawarinkichis inútil kaspa hina. Sara chayta uyarispa tumbamanta sayarinqa imaynata opa ninkichis qosayta nispa rijch'ari nispacha hinatacha warmin parlaman. Imata ruwasanki kuna imayna qosataq kanki ch'imanta kay imarayku waqasanki hinata payqa qhasa sunquwan payqa t'ukurinman. Mana saqwankichu puñuqta cajonpi tumbapi nispachu ninman. Chay chay chijllayni ujinapuni kasqa. Chiqatapuni wakin wawqi masis chay kawsayta apanku chiqatapuni matikunchu Matinichu, Dios mana munawanchu, ma ruway atinichu, chayllapicha tiyasaj nispa kasanku. Jinapi paykuna chaypi qhipakunku. Chayta qhawarispa ujina qhawakun. Kikillantaj Abraham chayta qhawaspa mana chayqa normalchu chiqapuni chari. 22 t'aqayninpi chaypi uj hojitalla qhawariychis 23 23 ñawirispa chayqa mana hinalla kaspa hina, pero ñawpaqinpi uj hoja pasqaymanta Abrahamqa waj runa chaypi kasan. 22 Dios rikhurin Abraham nispa, Isaac wawaykita quway nispa, holocausto ruway, maypichus nisqayki chay orqoman wicharispa chaypi wañuchiy nispa. Abraham chayta uyarispa nispa waqarqa, Dios mana ñuqawanchu kasan nispa. Wawayta ñak'anayta ninkuna imata ruwasaj nispa pensarqa, waj wawawanchu cambiasaj. Hinatachu Abraham ruwarqa? Mana hinatachu pay ruwan. 22 t'aqayninpi Abrahamqa Diospaq siminta uyarispa Dios Isaac wawanta mañarqa ofrendata holocausto ruwananta. Holocausto ima niyta munan? Ñak'ariy, ñak'arpayay. Chantapis qaranta urqhurpayay, imata urqhunan tiyan chayta ch'unchulasninta q'ala urqhunan tiyan. Chanta khuchurpanan tiyan huch'iymanta huch'iy chaytataq altarman haywanan tiyan. Chay ofrenda holocaustomanta nimunan. Dios imata mañasqakunan Abrahamman? Isaac churiykita ofrenday nispa. Maypitaq ofrendanan karqa? Moria montepi. Chanta q'ayantin temprano hataritawan chaypi Abraham sayaritawan pay hatarisqanmanta chanta imata pay ruwan wakichin. Imata wakichin? Ofrendata haywananpaq holocaustopi imatataq necesitan? Cuchillo, machete, chantari, llant'a, nina, chanta, ofrenda, Isaac ofrenda. Sut'iyayninpi payqa wakichirqa chayta. Chanta llikch'aritawan Isaac usqhay usqhay nispa, puñushallankipuni nispa sut'iyayta hatarichirqa. Sut'iyayninmanta pacha payqa puriykacharqa. Tukuy ima necesitasqanta payqa wakichirqa, chantapis qhawarirqa hayk'ataq llant'a wawanman llant'a q'ipirichirqa. Moriakama mas rimunanchu nispa astawan allin kasan siervosninta apachinan wawayta ñuqawan khuska paseaspa sayk'unqa chay mana Moriankama chayanqachu chay planta payqa mana allintachu ruwanqa, sumaq planificasqa kasarqa. Moriamanta qayllalla kasarqanku, imarayku Abraham chaypi sayarpayarqa Morian qayllalla. Imarayku pay sayaykurqa? Chay siervon cuchilluta usis chayqa mana siervo saqiwanqankuchu. Señor Abraham, locochu kanki, imarayku imana ruwashanki, imarayku wawayki wanchimunanki nispa. Nichuna qankuna ruwankichis o siervos niykichis qhawaspaqa ay wawanta wanchimunan nispa. Chanta Abraham señorninta qhawarispa wawanta wanchimunan chay siervo esclavo kaspa imata ruwanqa payqa mana saqinqachu. Chay Moriamanta qayllapi kasaspa Abraham t'ukurirqa yachachun nispa. Qan qhipakuy kaykama karqa llank'anayki nispa. Chanta chay llant'a p'akitawan q'ipin Isaac q'ipin ñuqa apasaq nispa. Wakin kutipi ñuqayku kaypi seminaristaswan parlayku, mana paykuna allintachu t'ukurinku, mana allin t'ukurispa paykuna sufrinku. Pitaq sufrin? Aychan sufrin, ukhun. Usqhayta tukunman, pero tukuy p'unchayninta paykuna llank'asanku. Chayrayku ñak'arin cuerpon, chayrayku cuerponman mana k'askaykuy munanchu. Imaraykuchus payqa mana t'ukurinchu, pitaq chaypi sufrin? Cuerpon chaypi ñak'ariypi kasan. Chayrayku uj líder chanta miembrosnin mana allin líder t'ukurin chay pitaq sufrin? Ah, miembrosnin miembrosnin mana kasunkuchu. Ah, liderniyqa mana sumaqtachu t'ukun nispa. Payta qhatisun chayqa ñak'arisunchis nispa. Chayrayku mana qhatinqachu. Chayqapuni chari? Pastor huk p'unchay niwarqayku seminaristasta, qankuna kankichis maqt'a 25, 30 watayuq kankichis. Y qankuna pastoreankichis huk iglesiata chayqa, iglesiaykipi kanqa 50, 60 watayuq wawqi mas chaypi abogados chanta hermanos chawpipi profesionales kanqanku. Chay hermanosta apaykachanaypaq qankuna t'ukurinaykichis tiyan. T'ukurispa qankuna ñawpanaykichis tiyan chay wawqi masista. Hinamanta t'ukurispa qankunaqa paykunata apaykachay atiwaqchis nispa. Hinata pastor niwarqayku, hina yachachiwarqayku, mana edad niqtachu, ni yachayninraykuchu, mana ni titulunraykuchu. Pitaq guiayta atinman? Pitaq apaykachay atinman? Pi apaykachay atinman wawqi masista? Kuntani Sánchez, pitaq apaykachay atinman? Magta, mana profesionniyuqchu kanpis, chayqa t'ukurin, chay t'ukurispa ñawpaqman rispa, chay yachaynin astawan ñawpaqpiña wakinmanta pay wawqi masispis chayta uyarispa entiendenku, ah, guianchisqa astawan sumaq ñuqanchismanta, t'ukuyninchismantapis astawan sumaq t'ukuyniyuq. Ah, entonces payta qhipanta qhatisun chayqa apoyasunchis nispa. Mana allin t'ukurispa, mana allin kanqa chayqa ñuqanchis payta qhatispaqa sufrisunchis nispa. Kaypipis Abrahamqa wakicherqa sut'iyayninmanpacha, chanta hukmanta huk wakichispa, chantapis Moria montepi qayllalla kasarqa, chaypi sayarispa payqa siervosman nirqa kay kamalla suyawaychis nispa. Ñuqa Diosman ofrendasman kutirimusaq nispa. Qankunataq kaypi suyawaychis nispa nirqa. Piwan Abraham wicharirqa? Piwan wicharirqa? Abraham, Isaac. Iskaynin wicharirqanku. Isaacpis yachayniyuq karqa, tatay nirqa, tukuyma kapuwanchis. Maypitaq ofrenda kasan nispa payqa waturqa tatanta. Tatantaq astawan yachayniyuq karqa Isaacmantaqa. Y nirqa, Isaacpis yachayniyuq karqa. Ah, ofrenda Diosman risan, tiyan macheta, tiyan cuchillo llant'a, nina, tukuy ima tiyan. Pero ofrenda maypi kashan nispa payqa waturqa. Pay hina iskayasarqa. Chayrayku waturqa tatanta. Abraham tatan chayta uyarispa ima nispa nirqa? Imaynamanta pay kayta yachan nispa, kuna imata ruwasaq nispa. Ayqanqa chay imata ruwasaq, waynukuqa astawan ayqan rato purikachan nispa payqa hinaman t'ukurispa. Abrahamqa astawan yachayniyuq karqa, paypaq kutichiynin wakichisqaña kasarqa. Qan imata parlasanki, nichu Diospi creyanki, Dios wakichiña nispa, qanqa rillay nispa, ama llakikuychu. Amén, aleluya tatay nispa, ñuqa Diospi confiani nispa. Paykunaqa hinata risarqanku. Abrahamri, qankuna qhawayatinkichikchu Abrahamta? Tukuy imata sumaqman wakichisqa Abrahamqa, Chanta payqa Diosllapi confiarqa. Chanta Moria monteman chayaspa, chaypi tatanqa Isaacta hap'ispa, pay imata ruway munarqa Isaac hap'iytawan? Ñawpaqta hap'irqa, chanta waskhawan wataykuspa mana kuykachananpaq. Mana Isaac chayta entiendeyatirqachu. Chanta wataykuytawan imata ruwanan karqa? Cuchillowan wañuchimunan. Abraham wañuchimunarqa Wawanta. Jinallamanta hanaq pachamanta uj rimay lluqsimurqa. Ima rimay lluqsimurqa? Kunan qhawarisunchis 20 chiqllayninta. 22 t'aqayninpi 10 chiqllayninta ñawirisunchis. Ñapis cuchillota uqharispa wawanta ñak'ananman kasaqtin Tata Diospaq angelin hanaq pachamanta nimurqa Abrahampaq Abraham, Abraham nispa, paytaq kutichirqa kaypi kasani nispa. Hanaq pachamanta ima rimaytaq lluqsimurqa? Tata Diospa angelnin parlamusqa nin Abraham, Abraham nispa mana wañuchinanpaq. Abraham usqhayña k'aymunarqa wawanta. Pero Abrahamqa hinallamanta ñak'ayta munaspa. Imaynata Abrahamqa usqhay wanchuy munarqa wawanta. Abraham, Abraham nispa nirqanku. Angelespis Abraham, Abraham nispa wañuchinki chayqa mana allinchu kaspa hinan. Mana wañuchinanpaq Abraham, Abraham paykunaqa qhaparirqanku chayqa Diospaq sunqu kasqa wañuchinqa chay imataq kanqa? Abraham wañuchinqa chaymantapis ch'unchulasninta urqhuspa chantaqa astawan ch'unchulanta kutiykuchinan tiyan waj trabajo karqa chayqa kanman karqa Diospaq. Niraj chay kasaqtin Abraham, Abraham nispa ama nispa ángeles nimurqa chantaqa wakichirqaña. Uj animalta wakichisqa Tata Diosqa chay sach'a ukhupi kasarqa chay quraspaq chawpinpi kasarqa chayta Dios wakichisqa. Kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis 22 chiqllayninta chanta 23 t'aqayninta. Khuska imaraykutaq Dios kaypi khuskata qillqarqa? 22 t'aqayninta Isaacpa ofrendan. 35 t'aqaynimanta chantapis Saraj wañusqanta. 22 t'aqaynimanta qhipanpi kasin 23 t'aqay. Imarayku kaypi kashan? Kikillantataq wawqi masis cristianospis iskay uyayuq kanku. Uj qullqiqa iskay uyayuq phisqa boliviano uj iskay uyayuq. Cristiano wawqi masispis iskay uyayuq kanku. 20 t'aqaypi imaynachus kasan chaypi Dios mañasan kanpis ofrendananta wawanta. Abrahamri Diospi confiaspa imaynataq confiarqa? Wañuchisaq kanpis chayqa imaynatachus Dios niwarqa mirayninta chay promesa niqta chay miraynimanta ashkhas kanqanku nispa. Ñuqaqa ashkhaman mirasaq. Ashkha wawasniyuq kasaq. Pi niqta kay kanan karqa? Isaac niqta chay único churin karqa. Chay Isaac niqta ñuqaqa mirarisaq nispa nirqa. Imaniyta munan askha mirayniyuq kasqanta. Chaypi ofrendata Isaac mañasan ñuqa payman haywas chayqa Dios hunt'anqa nisqanta. Isaac niqta wañunqa kanpis chayqa Dios kawsarichimunqa. Imanatachus parlanchis wañuchin chayqa ch'unchulasnintachu apaykunqa wataqmanta wisasninta chakisninta kunkanta chay wataqmantachu sirana kashan Dios tukuy imaymanta hunt'anqa chay sunqutaqa. Hebreos 11 t'aqayninta qhawarisunchis. Qapusunkichischu Hebreos libro? 11 t'aqayninta 17 chiqllayninta qhawarisunchis, ñawirisunchis. Creesqanrayku Abrahamqa pruebaman churasqa kaspa k'ata churin Isaacta Diosman haywarqa uywa wañuchisqata hina pichus Diospaq nisqanman hina nacekorqa chayqa. Diosqa Abrahamman nisqa Isaacnejta mirayniykeqa kanqa nispa. Abrahamri ajinata ruwarqa imaraykuchus yuyasarqa Dios atiyniyuq kasqanta mañakojkunata kawsarichinanpaq chayrayku nisuman wañusqas ukhumanta churinta watiqmanta kawsaqta hap'ikapusqanta. Imaraykutaq Abraham sut'iyayta hatarikuspa payqa tukuy imata imaynata wakichirqa hina qillqasqa kashan kay Hebreos 11 t'aqayninpi imayna sunquwantaq chayta Abraham ruwarqa? Waway churi Isaacnejta mirayniy kanqa nispa. Isaacta ofrendata hina haywasaq kanpis chayqa Dios payta kawsarichimunqa chaymanta pay nejta ñuqapaq mirayniy kanqa nispa. Pay chayta creyerqa chayta Diospi confiaspa ñuqa haywasaq ofrendata hina Dios nichu quwanqa nispa. Diosman ñuqa chayta ofrenda qusaq chayta hap'isaq. Ñuqa qusaq Dios bendicionta quwanqa. Diosqa bendicionninta quwanqapuni quwanqa chantapis kawsarichimunqa chayta creespa Abraham apayta aterqa. Tukuy imapis sumaq wakichisqaña karqa chantapis sumaq kallpachakurqa. Ñuqapis askha kutita Abrahampaq Abrahamniqta siervosqa mana allin t'ukuni chayqa Monte Moriakama chayachiwankuman. Niraj waway churin Isaacta wañuchispa chay siervos kikin Señor ama wañuchiychu nispa Diospaq planinta qan ma yachankichu nispa watiqmanta Isaac qhawarirqa tatanta payqa chayta qhawarispa kaypi mana Diosman ofrendayta hayway atinmanchu nispa. Abrahamri tukuy imataña wakichirqa imaynachus kananta Diospi confiaspa tukuy imataña wakichispa chanta chiqatapuni payqa ofrenda hayway munarqa churinta. Chaypitaq Dios wakichisqaña monte ukhupi Moria montepi wakichisqaña kasharqa chay ofrendaqa Isaacpaq Abrahampaq chaypi qhawayatinchis Diospaq obranta 23 t'aqayninman yaykuspa chay chay Abrahampaq feynin imata ruwasharqa imata qhawarqa warmin wañurqa chayrayku pay llakisqa kasharqa kanpis imaynata wañurqa warmin pitaq asikuman chaymanta chay warminta qhawarispa chay llakiy kasan chaypi t'ukuyninchis tifrarikun chiqatapuni chay nisqaykillata qhawarispa waqaymunan chantaqa llakiypi kaspa chaymanta qhipakun chanta ñuqanchis 23 ñuqanchis ñawirispa waqi mas kikillantataq qankunapis chay hoja chawpipi qillqasqa kasan 22 t'aqayninpi chaypi Abraham imaynata qhawachiwanchis feyniyuq runa hatun runa qhawachiwanchis pero qhipanta 23 t'aqayninpi imayna lluqsin mana kallpayuq débil chantapis huch'iy ruwanayuq mana payqa chayta allinyachiyta atimañachu mana kallpayuq kikillantataq wawqi masis iskay uyayuq iskay kawsayniyuq kanchis cristianos Diospi confiaspa ñuqanchis kawsayta atisunman imaynata kawsasunchis runa feyniyuq hina Diospaq obranta qhawarispa chay situacionta qhawarispa urmaykun chay imaynata kawsasaq nispa wawa hina Abrahamqa kunan ch'isi wawqi masis uj hojalla kashan mayqinta kashan chay imaniyta munan uj hoja uj hojalla hinayachin mana hatunchu kashan pero tata Diospi confiaspa Isaacta ofrendaqa kanpis chayqa Dios yanapanqa Hina llakiyniy kasan kanpis chayqa Dios yanapawasun hinata feywan kawsaspa hatun uj llakiy chamun chayta qhawarispa urmanchis chayqa ah inútil kani aychaman k'askasqa kani chaypi wañusaq chanta chaypi qhipakunku pero kay ujinayninqa mana hatunchu kasan mayqintaq kashan ujinaynin uj hojitalla David David urmarqa nanayman ñak'ariyman chayarqa pero chay ratopi David confiaspa Jehovapi payqa kallpachakurqa nin amén wawqi masis hina qillqasqa kasan payqa kallpachakusqa Jehovapi mayqanta ujinayachisan chayqa ah kawsayninta qhawarispa fracasani chantapis kay runas wanchiyta munawanku kay kamalla chamuni Dios kunankama qhawariwanki pachi nispa kawsayniyta hap'iy cuerpoyta nispa pero David imaynata ruwarqa kallpachakusqa nin Jehovapi chay feywan chay chay runasnin chay soldadosninpis chayta uyarispa sunqusninku paykunata tifrarikurqa kikillantataq kunan ch'isi wawqi masi uyarisankichis wawqi masi kunan ch'isi ima llakiyniykichispis kan qankunapis kawsayta atinkichis chay 20 t'aqayninman hina chanta ñak'ariyta tiyaspa kinsa mana imapis ujinayachinchu ashkhamantaqa uj hojitalla chaypiqa ujinayachin mana diferencian kanchu ah Diosllapi confiasaq Dios allinyachinqa Dios yanapawanqa Dios recuperanqa chantapis purisaq Dioswan khuska purisaq jinapi Diospaq obranta qhawasunchik ah matinichu nipuni chaytaqa mana atipay atinchischu chayqa qhipakun 20 t'aqayninpi imaynapilla tiyan llakiypi rabiapi mana suyay kanchu llakiypi jinapi tiyan kunan ch'isi tukuy wawqi masis Diospi confiaspa kawsaychis runa feyniyuq hina Dios chayta qhawachispa Diosman qhawachispa amén kaykama compartisunchis.